Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj ntawm no pub rau peb sawv daws tau kawm tau siv ua ke dua thiab. Tsob ntawm no peb hu ua tsob ntxoog ko kaus no, tab sis tsis paub tias nej sab teb chaws nej suam nej cheeb tsam nej ho hu li cas na. Tsob ntawm no no ces nws yuav muaj rau qee cheeb tsam thiaj li muaj ntau thiab xwb raws li kuv kheev pom yom, ho muaj qee cheeb tsam yuav tsis tshua muaj na. Tsob no no mas nws muaj ob thwb na, ib thwb ces yog thwb liab liab kav liab liab li no na, ho ib thwb ces nws tus kav dawb dawb ntsuab ntsuab xwb nws tsis liab na. Ces thwb ntawm no ces yog hais tias koj muab nws rho los lawm no ces nws yuav ntug ntug ho hauv paus thiab. Tsob ntxoog ko kaus no ces nws zoo mob raum thiab zoo mob txeeb zis, koj tso zis tso tsis laib zis, koj dim dim zis tab sis koj mus tso laib zis me me ntawd, ces koj muab nws rho los ces koj siv cov hauv paus hauv coj los mus rhaub haus na. Koj yuav tau siv cov hauv paus hauv no coj los mus rhaub haus nws thiaj li yuav zoo. Yog hais tias koj nyob rau tej qhov tsis tshua muaj ces koj mus pom koj xav coj los ua tshuaj qhuav mam li rhaub haus los yeej tau tib si. Koj muab nws khawb yav qos no los ces koj muab nws coj los txhoov ziab kom qhuav ces koj muab cia rhaub haus nws thiaj li tsis lwj na. Ho yog hais tias koj cia li nqa los cia xwb no ces yav qos ntawm no ntev tuaj nws yuav lwj thiab nws yuav tsis zoo rhaub haus lawm thiab na. Ces kuv tsuas muab tham raws li qhov kuv paub thiab kuv kheev siv los xwb. Es txawm ho hais tias leej twg ho paub siv ntau yam tshaj thiab leej twg ho twb paub siv ua ntej lawm los haj yam zoo. Ho yog leej twg ho tsis tau paub thiab ho tsis tau paub hais tias nws zoo tshuaj li kuv tham dhau los hais tias zoo raum thiab zoo txeeb zis no no los ho muab coj los siv thiab. Tsob ntxoog ko kaus no raws li kuv kheev siv los lawm mas nws zoo tas zog li na, yog hais tias koj mob raum thiab koj mob txeeb zis ntawd xwb, ces koj siv nws coj los mus rhaub haus li ob peb pluag xwb ces koj yeej rov qab tso tau zis thiab koj yeej tsis hnov mob lawm na. Tsob ntxoog ko kaus no koj coj los rhaub haus, txawm hais tias koj yuav coj los rhaub haus ua dej kiag los nws yeej, ua dej haus kiag los nws yeej tsis ua li cas na. Vim rau qhov hais tias nws tsuas yog mus thev ib yam li cov dej rau hauv koj lub cev thiab xwb, tab sis nws muaj cov kuab tshuaj nyob rau hauv no ces nws kuj mus kho tau koj tus mob thiab xwb, tsis muaj qhov yuav ua rau koj qaug koj ua cas li na tsob no na. Tab sis mas kev siv tshuaj ntsuab no ces kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, yog leej twg ho tias kheev siv thiab kheev paub los lawm los cia li siv li yus paub los yeej tsis ua li cas. Ho yog hais tias leej twg ho tsis tau paub siv thiab yeej tsis tau siv dua los es mus kawm thiab mus saib raws li hauv tej YouTube los yog tej Facebook los xwb no ces kuv xav hais rau nej hais tias ua ntej nej yuav siv lawv ib yam tshuaj los yog ib tsob tshuaj twg no ces nej yuav tau saib los yog hais tias nej yuav tau mloog mus kom kawg kawg hais tias lawv yuav qhia nej siv li cas li cas thiaj li tsis muaj kev puas tsuaj kev phom sij yom. Yog tias koj tsis mloog lawv qhia thiab yog koj paub tsob nroj tsis khav es koj ntsia ntxim li yog koj hais tias tej zaum yog no xwb koj cia li muab coj los mus siv, ib me ntsis koj twb siv tsis yog tsob lawv qhia ntawd thiab koj mus siv tau lwm tsob uas nws qhaib khw los yog tias nws thooj xwb yom, ces yuav ua rau nws muaj kev puas tsuaj. Thaum ntawd koj ho yog hais tias yog lawv qhia tshuaj tsis zoo los yog tim lawv qhia tsob tshuaj ntawd koj thiaj li zoo li ntawd. Tab sis mas raws li kuv paub mas nroj tsuag nws muaj ntau yam sib sib thooj, kuv kheev siv los lawm yog tsob twg kuv tsis mab cai es kuv hais tias tej zaum yog xwb ces kuv yeej xum tsis siv yom. Vim rau qhov tias nroj tsuag no kuj muaj tej tsob uas yus noj tau haus tau, haus ua tshuaj rau yus xwb. Ho muaj tej tsob no ces yus haus thiab yus noj no ces nws yuav muaj kev puas tsuaj rau yus lub cev thiab yuav ua rau yus muaj mob thiab yuav ua rau yus qaug yus tuag tau los kuj muaj tib si thiab yom. Yog li no mas tsob twg yog yus tsis mab cai los yog yus yeej paub tsis tshua khav yus saib lawv cov xwb, yus tsis nkag siab no ces yus xum mus ham tus tswv ntawd tso es nws muab rau yus, nws qhia rau yus kiag, nws coj yus mus saib kiag. Vim rau qhov tias muaj tej tsob mas yog muab thaij rau hauv no xwb no ces nws yuav pom tsis tshua tseeb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces lub sij hawm thaum koj muab coj los mus siv ces koj muab tsis yog tsob lawv qhia ntawd no ces thiaj li ua qhov puas tsuaj thiab thiaj li ua rau koj tsis tau txais txiaj ntsig ces koj hais tias yog cov tsob tshuaj tsis zoo los yog tim tsob tshuaj ntawd no na. Tsob ntawm no ces kuv yuav muab qhia thiab muab tham los rau peb sawv daws paub ua ke li no xwb yom. Nyob rau lwm lub sij hawm kuv mam li ho mus tshawb dua lwm tsob tham dua lwm tsob rau peb sawv daws tau saib thiab yog hais tias leej twg ho nyiam saib tshuaj nyiam siv tshuaj ntsuab thiab no ces ho los mus tij tam los mus subscribe thiab ho los mus soj qab saib kuv yuav muab tshuaj los mus tham rau peb ntau yam txuas ntxiv lawm tom ntej no yom. Thaum kawg no ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tseem los saib thiab los mloog kuv qhia tshuaj rau peb sawv daws tau paub thiab.